Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ сезона хупнӑ пулин те ҫак самантра куракансене пухрӗ. Кунта Ольга Туркай ҫырнӑ «Ален Делон» е «Кӗскен телей ҫинчен» пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакль сӗнеҫҫӗ. Паян театра лекеменнисем ӑна ҫитес сезон пуҫламӑшӗнче хак пама пултарӗҫ. Камшӑн та пулин чи кирлӗ, чи юратнӑ ҫын пулас килет. Ӑна халӑхшӑн мар, пӗртен-пӗр ҫыншӑн. Эп ӑна хамӑн тулса, тӑкӑнса тӑракан ачашлӑхӑмпа, юратӑвӑмпа йӑлт ҫавӑрса илнӗ пулӑттӑм. Ҫӗр ҫинчи кашни ҫынах хӑй ӑшӗнче ҫак сӑмахсене калать. Мӗншӗн тесен кашниех пурнӑҫра телейлӗ пулма тивӗҫ. Тӗп героиня Полина Аркадьевна пурнӑҫ тӑршшӗпех журналист пулса тӑрӑшнӑ. Ҫынсен шӑпине, чунне тӗпченӗ вӑл. Анчах хӑйӗн пурнӑҫӗнчи вӑрттӑнлӑха никама та каламан. Пьеса авторӗ ҫамрӑк чухне чӑнах та Ален Делон актера килӗштернӗ. Анчах тӗп сӑнара хӑйӗнчен ӳкерсе илмен-мӗн. Мана вӑл ҫывӑх журналист пулни ҫывӑх калӑпӑр, артист хисеплетӗп вӑл профессине эпӗ. Ну, пӗлекен япала ҫинчен ҫырсассӑн вӑл, мӗнле калас пулать, хама та кӑмӑллӑрах, ҫынна куракана та вӑл ӗненмеллерех пулать пуль тесе ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн ытти профессиллӗ ҫынсем пирки нумай пьесӑсем те, нумай хайлавсем, а вот артистсем пирки, журналистсем пирки пит нимех те ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа усӑ курас терӗм-ши? Ташӑ, юр шавне, ҫутӑ сасӑ ялкӑшӑвне шыракан кунта нихӑшне те тупаймӗ. Мелодрама куракана пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлама, артистсен вылявӗпе, кӗвӗ илемӗпе киленме май парать. Гуля Кабилова ҫамрӑк ӳнерҫӗ ӑсталанӑ декораци тӗп герой шухӑш-кӑмӑлне уҫса парать. Хутран ӑсталанӑ кайӑксем кунта лӑпланман чун пуррине систереҫҫӗ. Автор шухӑшӗпе, пурнӑҫ тем пек йывӑр е кӑткӑс пулсан та унра ырӑ тӗлӗнтермӗш пурах. Кунпа спектакль режиссерӗ Иосиф Дмитриев та килӗшет. Ку спектакльте шухӑшласа пурнӑҫ йывӑррине епле чӑтса ирттермеллине ӑнланмалла. Ҫапла тӳррӗмӗн, кӗскен, ҫав тери нумай шухӑшламасӑр каласан, пурнӑҫа ӑна чӑтса ирттерме пӗлмелле. Ҫавӑн ҫинчен каласшӑн пулнӑ пуль тесе шутлатӑп. Кам чӑтаять, кам чӑтаймасть. Спектакле пӗлтӗрех сцена ҫине кӑларма палӑртнӑ пулнӑ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫ тӑсӑлса кайнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ театр сезона хупнӑ пулин те артистсем канма кайман, каллех сцена ҫине тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.